Muab tus nyuj no tso tso nrau na, muab lub suav tus nyuj no sib nraus hnub no hais zoo hnub thiab. Muab coj los nrau ua si tus nyuj no zos khab liaj na. Nrau tes saib, saib puas nrau, nrau li cas na. Yog nrau mas zoo saib ntag na, tus pem no ces nrau muaj zog heev na. Tus pem no yog kab teev tus na. Sim saib puas nrau no. Sim saib puas nrau no. Kuv tso tus no kuj no nrau ib cas na. Kuv tso na, kuv tso na. Cas na, ntsia puas nrau na. Es xwb no ob tug nyuj no siab ntev yam na. Tus tod ntsia mus ntsia xoom xaim tsawv na ntsia na. Tab mas nws nrau mas tsis yooj yim na yog nrau na. Nrau kiag na, nrau kiag qhov no na. Ob tug no nrau kiag li na. Nrau kiag li ntawd na. Ob tug no mas yeej nrau zog xwb na, nim no tsis tau nrau na. Ob tug no nrau mas, ob tug no nrau mas tsis yooj yim na, ob tug no nrau. Cov ua txawj kub thiab na, tus nrad tsis txawj ua kub cas hais cov ua thiab na. Saum loj dhau lawm ces ntsia pem loj zog tab nrau kiag nws kuj luaj lub sib luag thiab. Cov no mas noj lub luam ntag na. Ua cuam nkaus puas kub xwb no thov. Ua nchav tiag tiag li lawm. Nrau tau lom zem tiag tiag na. Nrau tau lom zem tiag tiag li. Nrau tau lom zem tiag tiag li na. Ua caum, kuv tod ib txwm nrau kuv tod yeej ntshai na. Nws paub na kuv tod na. Tus kub mus yuam nws heev ces nws thiaj tsis kam nrau na. Tus kub no yuam heev na. Tus no tau yeej kiag li lawm tus no. Tau yeej kiag lawm. Tau yeej kiag li na. Yeej kiag na. Nws nrau ob teg. Niag tod ib txwm yeej tsis nrau li no yog. Li no xwb na, mam sib ntsib dua na.